Te juju bekkunore, aja gorong tumi bekkune gom ago. Icche video bo ekkan update dibatte. Te bekkunotte amatte specially mane ene do bekkunotte goda songsarot jidukko manuj agon taratte, hintu ei video olode je tomatte ama Chakma unotte mui update dibar sangor. Te icche olode 23 tarik August mas. July majo 14 tarigot India ekko mane mission launch gocche de. Spacecraft rocket launch gurine amar spacecraft Chandrayaan 3 mane junanot lamibar loi. Te icche te lamibo diye mane planning age icche. Ei se update dibatte tomare. 2019 sonot do India Chandrayaan 2 launch gocche, sekkene mane crash gocche goi, 2 kilometer bagi elo, se mane lami no pare, crash oye mane. Hintu orbiter je mane satellite-to siyan guri guri age, orbiter lander an mane dibak elode siyan lami no pare, crash oye. Te ei pollabot aro tara mane try gotton. Ei se iyet mane tumi live telecast guribak ISRO website, se mo link ano mui di dim, ba YouTube-ot tumi ISRO official gurinei mariba, ba YouTube-ot, Facebook-ot, Doordarshan, jidu pai mane available, tumi se live event-an tumi seda. Mane icche je mane jani tara success oi, history create obo, itihas create obo, siyan mane tumiyo mane sakki oda. Ei sonotte ei video mui tomare banelungi.